Pini niphai 19 Aru achiklo 2024 Bhomkuru arni Jonji Nongvan Rongpi arong Sar Kobiram Bey ahem Barithe kacharkli labangso aputhak Jonji News Live kelangver arat atum aphan birta nangkevanpi, lake Jonji Rongpi arong along pining 2024 aningkan 15 Thangthang Rongker arni jitu kacheparai alamthe atengsi kadokave ta labangso atengsi adhorom ajutang abangke cheklem ponlo lapen chepangthir ponlo. Lake pining 15 arni 2024 arni kacheparai pon alamthe abangke dhorom along hor arak mate sisa abong en nangne pu kachiputhip pen ajok pini Jonji Rongpi arong along abangke majok le pini Barithe charkli putame mate ahem se charkli putame hor arak mate sisa pu abangke theklongledet hangjanglo. Sisa pen abangke en-e sitame puru aphan arnam kipi ahut abangke alanglitum harlung pen sitame en ponchom lapuson abangke thek along along lapuson theklong jailang sitame sisa pen kangle tan ba kipi tan pu abangke alanglitum along ke avedet hangjanglo lapen monit aphanta keman kepeng puta avedetlo. Sitame kecho kejun ahut abangke alanglitum chodet jundet atum aphan abangke harlung gilas isi gilas hini lapu mane bat pine ajar pen ba pine agilan pen lapuson si kipi kapijir lason si kapedorlo. Sisa pen kinun phrek mate keman kepeng aso a-culture abangke avedetlo. Kecho kejun ahut abang mate alanglitum dung pichom picham lapuson do sitame alanglitum sisa man pen alanglitum aphan keman kangle pu abangke ave, athema arnam atum aphanta hor arak mate sisa pen keman kepeng puke ave. Laso ajoine si pini alanglitum ta monit aphanta man ta man me, peng ta pengpe. Lasonsi alanglitum pini ingthirset hako arnam atum antin akai asonsi kachirui thusi non abangke alangtum ingthirjir pen Barithe charkli ponlo. Pini alanglitum ta Barithe charkli mesen pensi charkli pon theklo lapen rekrat aphanta mesen pensi ruthai pechok pejun pon longlo. Lasi alanglitum lahenlo pini Barithe charkli angthek lahenlo. Langtha. Lasi kadokave arekrat pu tame alanglitum kachekroi kachepeng alam alanglitum ta kadokave atum ta chingvai chepeng non pa angri si kadokave North East India angkang ilitum Karbi aron barim mate Honghari punoi kirim bom mate charkli bom mate me ala majok adhorom pu tame ilitum non nangkeklang non pro la hor arak mate sisa abangke majok tame bohar kori ponpe ra ilitum la hako mane pirthe nangplang ahut laso bongkrok bongchin lapen la man peng labangsi chepethe pon nangji pu abangsi nelitum dak Jonji Rongpi arong along pen abangke aningkan tin la Thangthang 15 arni la Rongker Kapatia along pensi lam abangke cheparai pon dot ki. Lasi labangso acheparai pon alam si kadokave amekar mithur do-an atum ta laso atengsi nelitum chekroi pon cheman pen lasonsi nelitum suli charkli ponlo, idhorom chepangtang ponlo, ijutang chepangthir pon bomlo. Lasi kadokave aphanta lapuson atengsi do nangji pusi choni.